Ана екі солдаттар тұрмал, берілген солдаттар, ана біреуге тұрмал. Міне солдаттар кетіп ата. Бесінші, январ, федераздар ақылады. Сұқа, мұна, өзім солдаттарын атып ата. Міне. Федераздар, біле, қалмақты иттері. Шешеңнің ағам өзім солдатын атып адым. Эй, давай, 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 эй, не ақырап тұрмыз. Мені өзім солдат кетті. Енді аналар тоқтап деген бұлар енді. Бұлар қашқырт десе. Бұлар тоқтатамыз деген бұны, 5 январ. Сука. Қаша берсін енді, бірақ бәрі түбі аламыз ғой.